yr Eisteddfod fendigedig hon. Oes mae gyda ni dref tadaeth neu dref mamaeth o, o stori yn ceisio gweld heddwch yn y byd. Cenedl fach yn gwneud i'r han dros heddwch ar y llwyfan mawr. Henry Richard, yr apostol heddwch. Hanes y menywod yma. Yr neges y wyllus darydd, yr Eisteddfod hon. Menywod Greenham Common yn dechrau o Gymru a Jill yn ei plith nhw. Ac i ni yma heddi nawr, gyda llywodraeth sydd yn cefnogi Academi Heddwch. Yr unig un o genhedloedd Prydain sydd ag Academi mi heddwch genedlaethol, er i bod nhw'n bethau cyffredin iawn mewn gwledydd eraill dros y byd. A lot o waith ar ôl i wneud, ond fe ni am adael chi gyda neges, gobeithio bydd yn eich codi chi ac yn meddwl bod pwrpas. Ta pwy mor fach i ni meddwl i ni, mae cyfraniad mawr gyda ni i wneud. Felly diolch i chi am rando. Os oes cwestiynau ydych chi, dwi'n siŵr allwn ni, fel i ni'n dweud yng Nghyfyrddin, hongan y byty am ychydig mwy. Fel arall, dwi eisiau diolch i Bethan Sian o'r Academi, i'r cyfieithydd am ddod ar fyrbydd ac i'r panel bendigedig sydd yma ymhell ac yn agos ac i'r cwnselor cyffredinol am roi dechreuad i'n prynhawn ni. Diolch yn fawr iawn i chi gyd.